Selasa kemarin, angin puting beliung menghantam pesisir pantai Pulau Pecong, Kota Batam, Kepulauan Riau. Hanya dalam hitungan menit, 2 rumah roboh, sementara sekitar 28 rumah lainnya rusak berat. Ada dengar bunyi angin pas anak saya pulang dari main-main. Pas saya tengok mau keluar, tengok ada atap di atas terbangan. Jadi kami mau lari sebelah laut belakang dapur. Setelah itu tengok ada lagi atap. Jadi kami mau keluar tak bisa. Takut atap itu kan nabrak kan. Nah, jadi duduk dalam rumah. Akibat kejadian ini, warga terpaksa mengungsi ke rumah kerabat yang lebih aman. Selasa petang, angin kencang juga melanda Kudus, Jawa Tengah. Disertai hujan lebat, angin menghantam kawasan Stadion Werguwetan. Akibat kejadian ini, atap bangunan stadion roboh dan menimpa 2 mobil dan 1 sepeda motor. Meski akses jalan di sekitar stadion sempat tertutup, tidak ada korban jiwa dalam insiden ini. Akibat banjir bandang, 3 kecamatan di Tasikmalaya, Jawa Barat terendam air. Kawasan yang terdampak banjir antara lain Kecamatan Cipatujah, Culamega, dan Karangnunggal. Pasang di hulu sungai ini menyebabkan 1 jembatan putus dan terbawa banjir. Hal ini sebabkan aktivitas warga pun terhambat. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Tasikmalaya pun segera turun tangan untuk membantu evakuasi warga.